Tunjukin. Apa itu? Hah, hadiah dari Direktorat SD ya? Dibalik. Mana? Oh, Kita buka ya. Yuk, kita unboxing yuk. Buta. Yuk. Bawa ini. Yuk. Hai semua, hari ini aku mau unboxing hadiah lomba menang. Isinya apa ya? Wow, kamera. Wow. Panas banget loh. Lumix. Lumix G7E. Ini bodinya. Ini lensanya. Ini lensanya. Ini baterainya. Sudah semua perlengkapannya, charger dan lain-lain, kartu garansi, USB dan lain-lain. Terima kasih Direktorat SD Kemendikbud, terima kasih panitia semuanya, kalian hebat. Terima kasih Direktorat SD. Hadiahnya sudah kami terima. Kami siap untuk berkarya lagi dengan Lumix G7K.